Allin hamusqa kay devoción matutinanchikman, sapa p'unchay kallpachakuspa kasanchik Diospaj qhelqasqanpi. Jinataj kay carta Timoteopiña kanchik, munasqa hermano, hermana. Ama qanqa sayk'uychu, sapa p'unchay ama atipachikuychu. Tal vez puñuy ganas qosuyki, pero kunan noqanchik sinchita sayana tiyan Diosninchikman rinapaj. Devoción matutina kunan día k'amiwanchik apóstol Pablo siminmanta nispa. Sapa hermano, sapa cristiano, sinchita sayanaykichik tiyan oracionpi nispa. Qankunapaj, pero chantapis runa masiykichikpaj. Imaynatá kayta niwasuman apóstol Pablori? Sumajta allinta yachanapaj invitayki kicharinata. Maychus kasan kay uj carta Timoteowan iskayniyuj chantapis kinsa tawa chijllasqan nin ajinata. Chaymin allin salvawajninchej Diostataj kusichin. Payqa munan tukuy runas salvasqa kanankuta, cheqa kajtataj rejsinankuta. Chayrayku tareanchej kasan sapa ujninchejpata. Noqanchej cristianos jina oracionta ruwana tiyan, salvacionta apana tiyan tukuy runa masinchejman. Chayta encomendawarqanchej Señor Jesucristo munasqa hermano. Imataqan ruwasayki chayanaykipaj runa masiykiman, vecinoykiman, munasqasniykiman wasiyki ukhupi icharí? Imatá sapojninchej ruwasanchej? Apóstol Pabloqa nin, mañakuychis, k'umuykuychis Señor Jesucristoman, qankunata apanasuykichejpaj ñaupajman predicanaykichejpaj evangeliota nispa. Mana chayllachu munasqa hermano. Aparte noqanchej oracionmanta, mañakuymanta, noqanchej k'umuykuspa Señor Jesucristoman ayunotapis ruway atinchej. Sapa cristianos noqanchejqa kicharina tiyan Diospaj qhelqasqanta, sut'ita willanapaj runa masinchejman. Jinallatataj devoción matutina t'ukuychaspa nina jinata uyarispa kay. Sapa ujninchejqa misioneros consagrados kananchej tiyan, cheqan noqanchej kananchej tiyan, porque kay pachapeqa Señor Jesucristo munan mayqenchus kasan misioneros justos cheqan kunajta nispa. Ama pataman uraman qhawarispa munasqa khuyamasi, nitaj puraj ladunchejman, sonqonchejta kutirichispa Señor Jesucristoman, cheqanta llank'aspa k'umuykuspa Señorninchejman, allinta noqanchej instrumentos jina Señor Jesucristoj makinpi kananchej tiyan. Chay yachaywan kunan día kallpachay munayki, jinallataj Diospaj yanapayninwan kaychej tukuy llank'ayniykichejpaj, q'aya watejmanta tinkunakuspa kasun.